sábado pasado, 2 personas quedaron a disposición del juez calificador del municipio de Arteaga. Esto por realizar fogatas en la tierra, pese a que esto está prohibido. Además de esto, las autoridades municipales pues desalojaron a 10 campistas que estaban infringiendo en predios privados, de ahí también de la Sierra de Arteaga. Al respecto platicamos con Gabriel Ortúa, secretario de Turismo y Fomento Económico de aquel municipio, y esto fue lo que nos comentó. El día de ayer hubo aproximadamente 10 campistas que tenían ya instaladas sus tiendas en un predio particular de manera irregular y también atendiendo la queja del propietario, ¿verdad? Que nos pidió el desalojo de las personas que se metieron a su propiedad a realizar este tipo de actividades antisociales. Y lo más preocupante es que tenían fogatas encendidas. Se procedió al desalojo de las personas y quienes habían encendido las fogatas fueron puestos a disposición del juez calificador y detenidos por elementos de la Policía Municipal de Arteaga. Estas personas principalmente venían de los municipios de García y Escobedo, Nuevo León. Son gentes del área conurbada de Monterrey y que bueno, vienen a pasarla. Ellos piensan que el bosque es público, que el bosque no tiene dueño, y pues es algo que la gente debe de conocer, ¿no? Que la montaña y las zonas boscosas pues tienen propietarios, ¿verdad? Quedaron a disposición del juez calificador y pues esto les hace acreedores a una multa por la falta administrativa, ¿no? Una de estas personas pagó inmediatamente y logró salir, y la otra persona aún se encontraba detenida hasta la tarde de ayer, domingo. ¿Cuánto pagaron, Christopher? ¿Cuánto es la multa? La multa oscila, depende de los agravantes, pero oscila de entre los 1,000 a los 2,000 pesos.